Amek ay, d acu ara ɣ-d-tawiḍ akkagi? Ad d-awiɣ ɣef lḥebs-agi, lḥebs akka dagi. Anda yebna ɣef 15 n yum, atan yeqqim acḥal. Jemɛeɣ-d ɣef cehrayen, aql-i 6 wagguren. I le premier-agi ad tawḍeḍ 6. Aha, ah. Aql-iyi nekk a Fransa. Ɛahed a Fransa. Ad ḥebs-iyi lkuruna. Nekk bniɣ-d ɣef cehrayen. Ɣef cehrayen. Aql-iyi deg wis 6. Lɛeql-iw yufeg am ṭṭir. Yufeg am ṭṭir. Yak nxaq mačči d kra. Nesɛa Rebbi d aɣ-iqil. D aɣ-iqil. Iluman nnbi merra. Kullec ɣur-s d asehlan. Azul a Naɛim. Deg ufus-is i tella ddwa. Ala tmurt ad neqqel bxir. Neqqel bxir. Tarwa ad tt-naf di lehna. I ɣ-ixedɛen d lɛecyin. I ɣ-ixedɛen d lɛecyin. Widak itetten lǧifa. Tetten iɣerdayen, izerman. Tanemmirt-nwen merra. Atan tettxezzir-ikem-id Naɛima. Ad ifak Ṛebbi fell-aneɣ lweḥc-agi d-yersen akka, ncallah, aṭas n lmumnin. Amin. Aṭas xedmet-it-id amek-it. Aql-ikem nniɣ-am en direct. Deg winat-inu, i Facebook-inu. Hata, wen-id-sekneɣ ayen at ṭumaṭic i texdem yemma, ttchur ayagi. Wagi d nneɛneɛ. Ayu, qrib ad ikcem s axxam, nneɛneɛ-agi. Ṭumaṭic-agi-ni, d tayenna, d taṭumaṭict kan i teẓmi, atan teffeɣ-d akkagi. Yaxi d tagi teẓmi. Ẓmiɣ-tt, temɣi-d, ɛawdeɣ-as. Uẓu.